Dakulang onra para sa tagapagtaram kan Camarines Norte Police Provincial Office na si Police Lieutenant Rogelyn Piratero na mapabali sa Top 10 Outstanding Women in Law Enforcement and National Security o OLENS. Sabi niya, dain niya hunao na mapapabali siya sa top 10 urog pang apwera sa iya, kadakol siyang kapababaye na mas kanurunutis siya ang naging ambag sa komunidad. The Republic Defenders recognize women who excel in their field of expertise. Meron po kami po ay 10 babae na pinili sa buong Pilipinas galing sa iba't ibang law enforcement agency and other agency na nakapagbigay o nag-contribute para po sa development and security of the country. So may mga kasabay po akong mga doctors na kung saan sila naman ay nakapag-contribute para po mapababa yung COVID-19. And then I have some women na galing sa Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine Marines na nakatulong para po sa security ng ating country. Pamayokan Community Affairs and Development Branch sa Camarines Norte PPO si Piratero. Kabale sa mga binilog asin na implementar niya iyo ang Project Bukal, Project AKAP, Project Huntahan, Project Kabalikat, Project Peace, Project Kabarkada, asin kadakol pang iba. Ang mga yan ang nagpaangat ng God kay Piratero. Nakaka-proud, nakaka-overwhelm. Iba yung feeling na doon ka bibigyan ng award and you have recognized by the President. At sa buong Pilipinas, sa PNP, ako lang po ang nakuha. Kaya nakakatuwa. And considering na ako lang yung uniform personnel doon na taga-probinsya. Pinanginotan mismo ni Presidente Bongbong Marcos ang awarding ceremony. Ginibo ini sa Palasyo, Malacanang. Mga babayi gikan sa man iba-ibang ahensyas de gobyerno sa bilog na nasyon ang bida sa pagtiripon. Sindaan mga individual na may kakaibang kontribusyon asin nagdaranin pagbabago sa komunidad. Una, pagpapasalamat sa PNP organization kasi even I work in a male-dominant environment, nag-excel pa rin ng isang babae. Pagpapasalamat because they observe, na-recognize nila yung capability, yung strength, and binigyan kami ng pagkakataong mag-excel. Si Piratero ang sulamenting natauanin pagbisto sa hanay kan PNP. Kaya asigurasyon niya, padago siyang maisip nin mga programa na syertong madaranin positibo asin magayon na pagbabago sa komunidad, urog na sa mga kapwa Bicolano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.